Beko, Mak. Yo. Yo, ado nan nio ambo carito ciek, Mak. Kok raso kini ko, yo agak taraso lah gitu. Dek umua dek lah batambah juo, Mak. Awak kini sempat lo patang ko tapikia untuak pai marantau gitu, Mak. Cuma dek duduak awak alun tagak bana lai gitu, Mak. Kok pangalaman jaleh alun ado lai. Kok di kampuang raso, iyo, manjadi baban juo di kaluarganyo gitu, Mak. Soalnyo kalau awak caliak, kini karajo awak se masih manumpang samo urang gaek. Rasonyo ndak bisa modeko salamonyo gitu. Cuma awak iyo nak mintak pedoman jo pituah dari mamak, bak ko rancak dek mamak. Iyo, sampai dari ikan, yo. Iyolah, Mak, model tu, Mak. Nah, nyo itu kan. Namonyo yang dari nakan, tantulah nakan sampaikan. Iyo, Mak. Yang dari mamak, yo, sagalo hamparan yang alah nakan sampaikan. Sabananyo, bakato nakan tadi mamintak papatah ka mamak, yo. Di mamak ado yang ingin mamak sampaikan, sabananyo yang bisa manjadi padoman untuak pemuda di Minangkabau. Apo tu, Mak? Tu nyo kan. Bisa kito dangakan elok-elok, mungkin kalau nakan lah pernah juo mandanga, ko bisa dibetulkan kecek mamak. Jadi, ka rantau madang di hulu, babuah babungo balun. Ka rantau bujang dahulu, di kampuang paguno balun. Jadi, Apo mukasuiknyo tu, Mak? Nah, itu yo. Jadi, sabananyo cocok dengan permasalahan yang nakan adoki sabananyo. Nah, jadi, pemuda Minang hari ko memang banyak maraso nyo alun bisa babuek untuak di kampuangnyo. Jadi, di pepatah tadi tu mangatokan akan, yo, marantaulah bujang dahulu. Karano di kampuang, ibaraiknyo bujang Minang ko, ataupun pemuda Minang ko alun bisa mambarikan sasuatu untuak kampuang lai kan. Makonyo cari pangalaman yang labiah dulu ka kampuang urang. Nah, marantau bujang dahulu, baru nantinyo pulang baliak ka kampuang mambangun nagarinyo. Nah, itu nah kan. Jadi memang harus dimulai dengan pengalaman. Nah, gitu. Apo yang didapek salamo lah di rantau urang, nah, itu nantinyo akan bisa diterapkan di kampuang. Nah, mungkin begitu nah kan. Iyo. Capek bana rasonyo, Mak. Wak raso kini yo alun bisa manjadi urang yang baguno bana di kampuang lai gitu. Untuang bisuak kalau dapek jo pangalaman di rantau, lai tabangkik jo batang nan tarandam dek kito. Insyaallah.